Babam babası zanimalsâ tabakovodstvom, snabjal Turtsiyu tabakovod. I ottuda privozil neme ketire eken turetskiy mebel. Anamlar pek bay yaşağanlar, pek bay eken qartbam, Abduraman qartba, babamnıñ babası. Anam da Urkustada тоже pek bay. Acı qartbanıñ qızı ola qartbam. Eki kere acılıkke barıp kele. Anam babası develernen acı qartbaba Urkustalı. Eñ bay bizim qartbabamız edi köy içine. Balaban bağçası bar edi. Birevniñ yoq edi öyle bağçası köy içinde. Babam çoban dağdaydı. Babamnıñ ayvanları, yılqıları vardı, atlar. O, sayısı yoq. O, balalıqtan dedem çoban eken, babam babası. Ondan, onıñ yanında evlenen soñ da, evlenende de 300 baş ayvanı bar eken, qoyunı, atları çoq. Babamı kulak eteyler, sürgün ettiler köyden bizi çıqardılar. Babam oca edi vapşe, nemede, Bağçasarayda Quşta ocalıq yapqan edi. 29 senesi olarnı kulak dep, dekabr ayında sürgün ettiler Uralğa, Bogoslov degen yerge, na lesopoval. Olar dört ağa-qardaş ediler. Dört ağa-qardaşqa dört desetin yer edi. Onıñ içün kulak dediler. A tak, kulak degil ediler ebet. Dört at. Ekimi, üç sığırı bar edi, bilmeyim, o qadar canğa. Stantsiyadan alıp kelgenler çanalarman, prâmo qarlarnıñ üstüne Dağnıñ içine taşladı kittiler. Tek biz degilmiz, onda çoq qorantalar olğan. Ana, ne menim közüm ögünde anam ağlay. Yorğanın qapata üstümizge. Babam Büyük As köyünden bolğan. 34-te olarnı raskulaçivat eteler, yibereler Uralğa. Ana olar Uraldan qaçıp keleler de, Kezlevden bu evni alalar.